Ik bin Roelof Bos, wethâlder yn Dantumadiel. Ik winskje elkenien yn dizze gemeente en rûnom yn dizze regio in hiel lokkich en sûn 2013 ta. Ik hoopje dat we mei-inoar yn dizze regio wat wurk hâlde, dat we goed troch de tiid komme, troch dizze krisis hinne. En sa it jier 2013 yngean op in goede manier. En dan komme we der seker goed trochhinne, hoopje ik. It is Atsje Meekma út Sibrandahûs. Ik winskje alle minsken, mar yn it bysûnder alle ynwenners fan Dantumadiel in hiel lokkich en sûn 2013 ta. Ik bin Niels Raadsma, ik kom út Dokkum en ik wurk it nei hjir. Ik bin Arjen Jonge Driezum. We binne mei s'n allen oan it karbidsitten yn Damwâld, by Pieter Raap. Ik wol iderien in goed jier winskje, alles sûn en ja, folle sukses mei alles. Myn namme is Jan Jitse Visser, gemeenteriedslid yn Dantumadiel foar it CDA en ik winskje eltsenien in lokkich, sûn en hiel belutsen 2013 ta. Jentsje de Vries fan Doarpsbelang Nijewier Wetsens winsket ieder ynwenner fan Noardeast-Fryslân, fan ús doarpke Nijewier en úteraard foar hiel Nederlân protte sûnens en frede en ûnderling frede, saamhorigheid. Dat is myn grutte winsk namens Doarpsbelang Nijewier Wetsens en mysels. Dit is Leo Braaksma fan de âldjiersploech út Ie en winskje jim in goed útein en gelokkich 2013. Ja, ik wol de nijjiersgroeten even dwaan oan alle minsken út Ie en alle omwennenden hjir yn Dongeradeel. En ik wol RTV Noord uiteraard sukses winskje mei dizze dei en allegear alle goed foar 2013. Dank u wol. Jelle Boerema van de gemeente Kollumerland, wethouder. Ik wil iedereen een heel gelukkig en succesvol 2013 toewensen. Dat al jullie wensen uit mogen komen. Maar bovenal is het heel erg belangrijk, ik wil jullie allemaal een heel gezond 2013 toewensen. Want daar gaat het allemaal om. Gezond, gelukkig 2013. Ik soe sizze, tink der goed om wy mei iderien ha, mar ik winskje jim allegear in goed útein en in hiel supergoed 2013. Namens buurtvereniging Zwemmerzicht winskje wy iderien in noflik 2013. Folle lok en seine. Segen near. Segen near.